Welcome to Dream Big in English Junior Reading Session, Robin Hood Story, Episode 7. So let's get started. Page number 18. Samena Sashi Alela Guyawabi. Every day ani same. Every day, Robin and the outlaws moved to a different part of Sherwood. Verb got moved. A movie moved. Subject got Robin and the outlaws. To a different part of Sherwood. To a different part of Sherwood got adverb phrase of direction. Direction go popyadare. Every day got adverb phrase of time. Thing go popyadare. Every day, need Robin and the outlaws. Robin and the double Powania moved to a different part of Sherwood. Sherwood the dodgy Tania to Pyongshui Nidai. They knew that sheriff's men often came through the forest looking for them. Verbka KNEW knew. Verbka KNEW news repare, pollution CME came through the pare. Verbka Nakubani, so Takuga main verb. Betuka main verb name is Chichame, or came go to CME came Yashima Tishiri that's the conjunction pani, or came not Tishiri that's the conjunction at the sign, Adojantua, Atika main verb Mobu, Atika main verb KNEW knew. Or main verb TV, so Verbka KNEW knew, subject at THY day, or take up to Rafalo Tales, or Robin and the outlaws go Rafalo Tare, or Robin to your double Powania Tijare, Paku Tijarale, that the sheriff's men often came through the forest looking for them. The margin root that's the conjunction pare, sheriff's men subject pare, came to the verb pare, or conjunction is subject verb pare at to a clause. Par clause later to the object machine, we know KNEW new object machine, two by the payment solution, Kuna copy of Patapiame, or object master, noun machilia master, the clause got noun clause pare. That the sheriff's men often came through the forest looking for them. They are looking or baby. So looking at verb ing, no verb ing form. Or looking verb ing form which is chin, dojang layers will be over that. Okay, verb ing form would do resolution in chin, dojang layers will be over that. Descendants Demachuruga, Laya Lupatapiana Puvido, Silio Bare, or the close catcher the object machine is a Kuna copy of Patapian Piamisro. That the sheriff's men often came through the forest looking for them. Or sheriff's yet La Paz City, hope no, Nottingham Yugo, Ocho de sheriff, the sheriff's yet La Paz City, that Durugo Shabu Layat, the daughter Gumajakana Yaulare Suda go, no, Robinet to a poem at Tijapare. The sheriff's man wanted the reward of 100 golden crowns for Robin Hood, caused dead or alive. Verbka WANTED wanted. Subject the sheriff's man. Sheriff's man, Sheriff Yalabasiriga wanted Luchinjare, Pago Luchinjarale, the reward of 100 golden crowns. The reward of 100 golden crowns ka object. No? Sujingwe. 100 golden crowns to the Sujingwe go, Sheriff Yalabasiriga Luchinjare, for Robin Hood caused dead or alive to an adverb phrase of purpose. Robin Hood's go, Pampuyan to no, Sujingwe Totado, the no, Sujingwe 100 golden crowns go, the Sheriff Yaludiga Luchinjare, Adwaja, the Ruga Sheriff Yalabasiria, daughter of Majakana, the Robin Hood could labio shajarepo. We cannot go on living like this, Robin said to the other outlaw. Robin said to the other outlaws, Robin that Sha to get a when you hope your life pare. We cannot go on living like this. Maro Didai Sabiro Nilu Miyabu, not Ditanjibe Nidalu Miyabu, so go on plus living, go on plus Fapanji. So go on plus Fapanji, which are Salodi, Sadwadi, Sad Nitandi. Or go on plus Fapanji, Sad Lodi, so your father, go on living sort of Sabiro Nitine, go on driving, Gasabiro Mountain, go on walking, Lansa shouting. Allow me go on plus Fapanji, go Sabiro Lodi, illusion or Wapata Biame. Okay, we cannot go on living like this or Maro D. Danjibe, Sad Nitangu Miyabu, so we're robbing out to get a point when he go, pure like that. We cannot keep running away from the sheriff's man. We have to stop and fight. Our descendants say Malay, we cannot keep running. Our Verbka cannot keep running. Subject are we got Robin and the other outlaws go follow Tare. Away from the sheriff's man adverb phrase of direction.
နော်ဒါရရှင်ကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့တော့ငါတို့ဒီ shrift ရဲ့လက်ပါစီတွေထန်းကနေအမြဲတမ်းပဲပြေးနေလို့မရဘူးဆိုတော့ဒီမှာ keep plus verb ing ကအခုန go on plus verb ing နဲ့အတူတူပါပဲအဲ့တော့ keep running ဆိုလို့ရှိရင်ဆက်ပြီးတော့ပြေးတာ keep walking ဆက်ပြီးတော့လမ်းလျှောက်တာ keep doing ဆက်လုပ်တာအဲ့လိုမျိုးဆက်ပြီးတော့လုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောချင်တဲ့အခါမှာ keep plus verb ing ကိုသုံးပြရတယ်အဲ့တော့ go on plus verb ing ကိုလည်းသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့နောက်တစ် sentence က we have to stop and fight အဲ့တော့ verb က have to stop ပြီးတော့ have to fight subject က we အဲ့တော့ we have to stop and fight ငါတို့ရပ်တန့်ပြီးတော့တိုက်ခိုက်ရမယ်ငါတို့ပြန်ပြီးတော့တိုက်ခိုက်ရမယ်But we cannot fight said Wills totally. Said Wills totally. Wills totally ကပြောလိုက်တယ်ပေါ့but we cannot fight ငါတို့နော်တိုက်ခိုက်လို့မရဘူးဟုတ်ပြီနော်ငါတို့တိုက်ခိုက်လို့မရဘူးသူတို့ရှင်ပြီးတော့တိုက်လို့မရဘူး we only have a few bows and knives and quarterstaffs we only have ငါတို့မှာရှိတယ် a few bows လေးအနေငယ်ရှိတယ် and knives ပြီးတော့ဓာအနေငယ်ပဲရှိတယ် and quarterstaffs ပြီးတော့သူတို့မှာဒီဒုတ်ချောင်းနော်ဒုတ်ချောင်းအရှိတွေအဲ့ဒါပဲရှိတယ်သူတို့မှာရှိတဲ့လက်နက်တွေကဒါလေးနှင်းငယ်ရဲ့ဓာနှင်းငယ်ရဲ့ဒုံချောင်းရှိတယ်အဲ့ဒါပဲသူတို့မှာရှိတယ်ငါတို့မှာရှိတယ် the sheriff's men have swords and shields နော် sheriff ရဲ့လက်ပါစီတွေမှာက have swords ဓာအရှိရှိတယ်နော်သူတို့မှာတိုက်ပွဲဝင်တဲ့ဓာအရှိတွေရှိတယ် and shields ပြီးတော့ဒိုင်းကာတွေရှိတယ်သူတို့မှာလက်နက်အပြည့်စုံရှိတယ် they have crossbows ဒူးလေး crossbow ကဒူးလေးကိုပြောတာပါအဲ့တော့ they have crossbow သူတို့မှာဒူးလေးတွေရှိတယ် and ပြီးတော့there are too many of them for us to fight အဲ့တော့ them ဒီရှမ်တန်က sheriff's man ကို refer လုပ်ကြတယ် sheriff ရဲ့လက်ပါစီတွေကို refer လုပ်ကြတယ်အဲ့တော့ too many of them ဆိုတော့ sheriff မှာလူတွေအများကြီးရှိတယ် for us to fight ငါတို့ကိုတိုက်ခိုက်ဖို့ရန်အတွက် sheriff မှာလူတွေအများကြီးပဲရှိတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါငါတို့ကသူတို့နဲ့ရှင်ပြီးတော့တိုက်လို့မရဘူးဆိုပြီးတော့ Williston ကပြောလိုက်တယ်ပေါ့ we will not fight them all at the same time replied Robin We will not fight them all at the same time replied Robin ကနေပြီးတော့ပြန်ပြောလိုက်တယ်သူက We will not fight them all at the same time ဒီချိန်ထဲမှာပဲသူတို့အကုန်လုံးကိုငါတို့ရင်ဆိုင်ပြီးတိုက်မှာမဟုတ်ဘူးလေဆိုပြီးတော့ Robin ကပြောလိုက်တယ် But we can fight a few of them at a time ဒါပေမဲ့ငါတို့ဒီ a few of them က sheriff man ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ a few of them ဆိုတော့ sheriff man လူအနည်းစုကိုငါတို့တိုက်ခိုက်နိုင်ပါတယ်နော်ဒီချိန်ထဲမှာငါတို့သူတို့လူတွေအကုန်လုံးကိုတိုက်မှာမဟုတ်ဘူးလူအနည်းစုကိုတော့ငါတို့နိုင်အောင်တိုက်နိုင်တယ် We must find somewhere where we can live without the sheriff's man finding us အဲ့တော့ verb က must find အဲ့တော့ we must find ငါတို့ရှာဖွေရမယ် somewhere က object တနေရာကိုရှာဖွေရမယ် where we can live without the sheriff's man finding us အဲ့တော့ where ဆိုတဲ့ conjunction ရဲ့ we ဆိုတဲ့ subject ရဲ့ can live ဆိုတဲ့ verb ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်က clause ဘာ clause လဲဆိုတော့ adjective clause အရှိရ somewhere ကိုထူပြထားတယ်တော့နဲ့ copy တော့ပါတာပြန်မယ်ဆိုတော့ where we can live without the sheriff's man finding us sheriff ရဲ့လက်ပါစီတွေငါတို့ကိုရှာလို့မတွေးမဲ့နေရာတစ်ခုကိုငါတို့ရှာဖွေထားရပါလိမ့်မယ် In a few weeks it will be autumn and the leaves of the forest will turn brown and fall အဲ့တော့ in a few weeks နော်ဒီရက်သက်တစ်ပတ်အနေငယ်အတွင်းမှာပဲ it will be autumn ကဆောင်းဦးရက်သက်တစ်ပတ်အနေငယ်အတွင်းမှာပဲဆောင်းဦးကိုရောက်လာလိမ့်မယ် and the leaves of the forest will turn brown and fall နော်တစ်တော်တစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့သရွက်တွေကလည်း brown အညူအောင်တို့ပြောင်းပြီးတော့နော်သရွက်တွေကျွေးကြပါလိမ့်မယ် The day will grow short and cold အဲ့တော့ the day will grow short and cold နေတာလည်းတူပြီးတော့ရာသီဥတုကလည်းအေးလာပါလိမ့်မယ် soon မကြခင်မှာပဲ we will need food for the winter soon we will need food for the winter အဲ့တော့ဆောင်းဦးရောက်ပြီးတာနဲ့ဒီမကြခင်မှာပဲဆောင်းရာသီတွေဝင်ပြီးတော့ငါတို့အစားအသောက်တွေလိုအပ်လာလိမ့်မယ်ဆောင်းရာသီရောက်လို့ရှိရင်အစားအသောက်တွေရှာဖွေဖို့အခက်ခဲလာလိမ့်မယ် we must fight the winter and sheriff of Nottingham အဲ့တော့ we must fight ငါတို့တိုက်ခိုက်ရမယ်ရင်ဆိုင်ရမယ် the winter ဆောင်းရာသီကိုရင်ဆိုင်ရမယ် and ပြီးတော့ sheriff of Nottingham မြို့ရဲ့မြို့အုပ်ချုပ်တဲ့သူကိုလည်းငါတို့ရင်ဆိုင်ကြရမယ်ဆိုပြီးတော့ Robin ကပြောလိုက်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ turn to the page number 19 So the outlaws went out in a small groups. Verb went out. Subject the outlaws not in a small group. In a small group က adverb phrase of manner.
outlaws တောပုံကြီးတွေကအဖွဲခွဲလိုက်ကြတယ် they went to explore the deepest part of the forest verb က went subject က they က outlaws ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့တောပုံကြီးတွေက went နော် to explore the deepest part of the forest to plus verb point trace ဆိုလို့ရှိရင်ချင်းပိုးရင်လို့ပါတာပြန်မယ်ဒီ sentence တွေမှာကျွန်တော်ပိုးရင်လို့ပါတာပြန်မယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာ explore က to travel ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် to examine အဲ့တော့ရှောက်သွားတာရှောက်လေတာကိုလည်း explore နဲ့သုံးလို့ရတယ် examine စစ်ဆေးတာကိုလည်း explore နဲ့သုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ sentence ထဲမှာကျတော့ဒါ deepest part of the forest တစ်တော်ရဲ့အနက်ရှိုင်းဆုံးထိအထဲကိုဒီ forest outlaws တွေကသူတို့ကရှာဖွေဖို့အတွက်เนาะသူတို့နေရာရှာဖွေဖို့အတွက်သူတို့နေထိုင်မှုနေရာရှာဖွေဖို့အတွက်ခရီးထွက်သွားခဲ့တယ် they were looking for a place where no one would be able to find them verb က were looking for subject က they are outlaws ကို refer လုပ်ကြတယ် a place က object သူတို့ကဒီ outlaws တွေကနေရာတစ်ခုကိုရှာဖွေနေတယ် looking for ရှာဖွေသည်ဒီ outlaws တွေကနေရာတစ်ခုကိုရှာဖွေနေတယ် where no one would be able to find them သူက clause ဘာ clause လဲဆိုတော့ adjective clause အရှိရ place ကိုအတူပြထားတယ်ဒေါ်နဲ့ copy တော့ပါတာပြန်မယ်အဲ့တော့ where no one would be able to find them ဘယ်သူမှသူတို့ကိုရှာဖွေမတွေ့ရှိနိုင်သောနေရာတစ်ခုကိုဒါသူတို့ကရှာဖွေနေကြတယ်ဒီမှာ be able to က can can အဲ့လိုပုံစံမျိုးအဓိပ္ပာယ်တက်ရောက်ပါတယ်သူက ability ကိုဖော်ပြပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်သူမှမရှာဖွေနိုင်သောဆိုတော့no one ဆိုတော့ဒါ negative အငင်းဝါကြအဓိပ္ပာယ်အငင်းအဓိပ္ပာယ်ဆောင်တယ်ဆိုတော့ဘယ်သူမှမရှာဖွေနိုင်သောနေရာတစ်ခုကိုဒါ outlaws တောပုံကြီးတွေကရှာဖွေနေကြတယ် Robin searched the forest alone အဲ့တော့ verb က searched Robin က subject က Robin the forest က object alone က adverb phrase of manner adverb of manner phrase မဟုတ် adverb of manner Robin ကတယောက်တည်းเนาะတစ်တော်ထဲမှာတယောက်တည်းရှာဖွေတယ်အဲ့တော့ he followed paths and crossed rivers အဲ့တော့ he followed paths verb က followed subject က he paths က object အဲ့တော့သူကလမ်းတွေကိုအဲ့တော့လမ်းချင်းလေးတွေခြုံပုတ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားထဲမှာဒါလမ်းချင်းလေးတွေရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒီလမ်းချင်းလေးတွေတဲ့ကိုသူကဝင်လျှောက်တယ် and ပြီးတော့ cross rivers ပြီးတော့မြစ်တွေကိုလည်းသူကဖြတ်ကျော်တယ်at last နောက်ဆုံးမှာတော့ he came to a part of wood where the sun did not shine verb က came subject က he to a part of wood က adverb phrase of direction where the sun did not shine where the sun did not shine ကသူက adjective phrase adjective clause သူက where ဆိုတဲ့ conjunction ပါတယ် the sun ဆိုတဲ့ subject ပါတယ် did not shine ဆိုတဲ့ verb ပါတယ်အဲဒါကြောင့်သူက adjective clause ဘာ adjective clause လဲဆိုတော့အရှိရ wood ကိုအတူပြထားတဲ့ adjective clause ဒေါ်နဲ့ copy တော့ပါလာပြန်မယ်အဲ့တော့ where the sun did not shine နေအောင်ရှိမတောက်ပတော့အဲ့တော့နေပြောင်းမထူတော့เนาะနေရာတစ်ခု a part of wood နေရာတစ်တော်ထဲကနေရာတစ်ခုကိုဒါ Robin ကရောက်လာခဲ့တယ် Here the trees and bushes grew high and thick like a dark green wall အဲ့တော့နေပြောင်းမထူဆိုတော့အဲ့ဒီနေရာကိုတရုပ်ဖော်ပြထားတယ် Here the trees and bushes အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့သစ်ပင်တွေနဲ့ခြုံပုတ်တွေက grew high and thick နော် grew high and thick ဆိုတော့သစ်ပင်တွေနဲ့ခြုံပုတ်တွေကအမြင့်မြင့်နေတယ်ပြီးလို့ရှိရင် and thick ထူထပ်နေတယ်ခြုံပုတ်တွေကလည်းထူထပ်ပြီးတော့အမြင့်ကြီးတွေဖြစ်နေတယ်သစ်ပင်တွေကလည်းထူထပ်နေတယ်ပြီးတော့အမြင့်ကြီးတွေပေါက်ရောက်နေတယ် like a dark green wall က adverb phrase of adverb phrase of manner အမှုအရာပေါ်ပြထားတယ် like a dark green wall သူကတစ်ပင်တွေနဲ့ဒီခြုံပုတ်တွေကနော်အမြင့်ကြီးတွေပေါက်ရောက်ပြီးတော့ထူထပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူက wall နံရံကြီးတစ်ခုလိုတောင်ဖြစ်နေရဆိုပြီးတော့ပြောချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါ Robin followed the wall until he found a narrow path which went into the deep bushes. Robin followed the wall until he found a narrow path which went into the deep bushes. Verb က followed က follow ဆိုတာတစ်ခုတွေ့တယ်ပြီးလို့ရှိရင် found ဆိုတာတစ်ခုတွေ့တယ်ပြီးလို့ရှိရင် went ဆိုတာလည်းတွေ့တယ်အဲ့တော့ဒီ၃ခု verb ၃ခုတောင်တွေ့တယ်ဆိုတော့ဘယ်သူက main verb ဖြစ်မလဲကြည့်လိုက်ကြမယ်အဲ့တော့ဒီ win ကိုကြည့်လိုက်မယ် win ရဲ့အရှိမက WHICH which ဆိုတာပါနေတယ် which ဆိုတဲ့ conjunction ပါနေတယ်အဲ့တော့ကြောင့်သူကအဓိက main verb မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ until ကိုလည်း found ကိုလည်းကြည့်လိုက်မယ် found ရဲ့အရှိမ until ပါနေတယ် until ဆိုတဲ့ conjunction ပါနေတယ်အဲ့တော့ကြောင့်သူကလည်းအဓိက main verb မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ follow က main verb ပေါ့အဲ့တော့ Robin followed the wall ဆိုတော့ subject က Robin follow က verb ဆိုတော့ the wall က object subject verb object Robin ကဒီသူတွေးတဲ့เนาะတစ်ပင်ခြုံပုတ်နံရံကြီးတစ်ချောင်းကိုသူကလမ်းလျှောက်လာခဲ့တယ် until he found a narrow path adverb clause သူက clause adverb clause of time အချိန်ကိုဖော်ပြထားတယ် until he found a narrow path သူကလမ်းချင်းချင်းလေးတစ်ခုကိုမတွေ့ခင်အထိလမ်းလျှောက်လာခဲ့တယ် which went into the deep bushes
သူက clause adjective clause အရှိက narrow path ကိုအထူးပြုထားတယ်ဒေါနဲ့ copy တော့ပါလာပြန်မယ်အဲ့တော့ဒီ narrow path ကနော်ဒီ bushes deep bushes ဒီသူတွေးတဲ့ခြုံပုတ်ကြီးရဲ့အတွင်းအနက်ဆိုင်ဆက်အတွင်းအနက်ဆိုင်တဲ့အထိကိုလမ်းပေါက်နေတော့နော်လမ်းပေါက်နေတော့ဒီလမ်းချင်းလေးတစ်ခုကို Robin ကတွေ့တယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာဒီ Robin ကသူတွေးလိုက်တယ်ဒီ trees and bushes နော်တစ်ပင်တွေခြုံပုတ်တွေတစ်ပင်တွေခြုံပုတ်တွေအမြင်ကြီးပေါက်ရောက်နေတယ်အဲ့ဒီ dark green wall ကိုသူကတွေးလိုက်တာနဲ့အဲ့ဒီလမ်းတစ်လျှောက်ကိုသူကလမ်းလျှောက်သွားလိုက်တယ်နောက်ဆုံးမှာတော့ဒီခြုံပုတ်ကြီးအနက်ဆိုင်ဆုံးထိစေကိုလမ်းပေါက်နေတယ်ဒီလမ်းချင်းချင်းလေးတစ်ခုကိုသူကတွေ့သွားတယ်Robin followed this path for many minutes until he came to a clearing. Verb got followed, subject got Robin. So this path got object. So for many minutes got to a freeze. By freeze, let's adverb freeze of time. So until he came to a clearing, until the conjunction part, he so the subject part, came so the verb part. To a clause. By clause, let's adverb clause of time. She for many minutes got adverb freeze of time until he came to a clearing adverb clause of time. Robin followed this path for many minutes until he came to a clearing. Robin အခုနသူတွေ့တဲ့လမ်းကိုရှောက်လာလိုက်တာမိနစ်အနည်းငယ်ကြာသွားတယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံးမှာတော့ he came to a clearing လမ်းဆုံးတဲ့အချိန်မှာတော့သူကဒါတောတွင်းလဟာပြင်တစ်ခုတည်းကိုရှောက်သွားခဲ့တယ် Okay The clearing was neither damp nor dark. So it was a place of light and air. Verb was, subject got the clearing. So neither damp nor dark got complement. So the clearing was, so the total having a pipati, damp, neither damp nor dark. Damp to so time and slightly wet. SLIGHTLY, slightly wet. So slowly so time and dark màu mè đó rồi neither damp nor dark rồi màu lấy mà màu mè bù số time này làm hậu bù rồi đi tối đến là having màu lấy mà màu mè bù số time này bù làm hậu bù it was a place of light and air rồi lưu ý cho câu mi đó nó liên áo giá trị này là cứ về phía bài bộ so it was on a high slope that rose above the trees Verb was subject it on a high slope got above freeze of place और ITS က clearing ကို refer လုပ်ကြတယ်အဲ့တော့ဒီတောတွင်းလဟာပြင်က slope ရဲ့အပေါ်မှာရှိပါတယ် that rose above the trees အဲ့တော့ that rose above the tree က clause သူက adjective clause အရှိက high slope ကိုအထူးပြုထားတယ်ဒေါနဲ့ copy တော့ပါတာပြန်မယ်အဲ့တော့တစ်ပင်တွေဒါထောင်ထွက်ပြီးတော့ထိုးထွက်ပြီးတော့ပေါက်ရောက်နေတော့နော် high slope ဒီဆင်ရှည်ကျောအပေါ်မှာရှိနေပါတယ်ဆိုတော့သူပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့ဒါ slope လေးတစ်ခုဒီလိုဆင်းသွားတယ် slope ကဒါဆင်ရှည်ကျောပေါ့နော်အဲ့သူ့ရဲ့ဆင်ရှည်ကျောကဒီထက်တော့ဟိုပြေးရှိမှာပေါ့နော်ဒီလိုဆင်ရှည်ကျောလေးတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကသူကတစ်ပင်တွေပေါက်ရောက်နေတယ်အဲ့တော့ clearing ကဒီ slope ရဲ့အပေါ်မှာရှိတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာရှိနေတာပေါ့ clearing ကအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောတာမျက်စိထဲမှာမြင်ပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ it was on a high slope that rose above the treesအဲ့တော့ ITS က clearing ကို refer လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒီ clearing က on a high slope ဒီ slope ရဲ့အပေါ်မှာရှိနေပါတယ်ဆိုတော့ slope ကဒါအပေါ်မှာရှိနေတယ် that rose above the trees ဆိုတော့တစ်ပင်တွေထူးထူးထောင်ပေါင်းရောက်နေတော့ဒီ slope ရဲ့အပေါ်မှာရှိနေတယ် around the edge of the clearing was a large ring of stone around the edge of the clearing ဒီ clearing ရဲ့ edge ကအစွန်ဖျားဆိုတော့အစွန်ဖျားပတ်လည်မှာ was a large ring of stone အဲ့တော့ ring of stone ဆိုတာဒါကြောက်တုံးတွေကသူ့ပတ်လဲကာရင်ထားတယ်လို့ပြောချင်တာအဲ့တော့ a large ring of stone ဆိုတာကဒီကြောက်တုံးကြီးမမကြီးတွေကြောက်တုံးကြီးတွေကဒီ clearing ပတ်လဲကနေပါကာရင်ထားတယ် clearing တော်ရင်ဟာပြင်ပတ်လဲကနေကာရင်ထားတယ် a dead oak tree with broken branches stood on the top of the slope အဲ့တော့ verb က STOD stood subject a dead oak tree with broken branches အဲ့တော့ on the top of the slope adverb phrase of place အဲ့တော့ a dead oak tree ကသူကအုတ်တိချပင်အသေးကနေကျိုးချနေတော့ဒီတစ်ကိုင်းချောက်ကြီးက stood on the slope အဲ့တော့ဒီ slope ရဲ့နော်ဒီစင်ချီကျောကနေပြီးတော့ဒီလိုမျိုးကာနေရပြီးတော့စင်ချီကျောသူကနည်းနည်းနှက်မယ်ဒီလိုတော့ပြတော့ဆင်းမှာမဟုတ်ဘူးစင်ချီကျောဒီလိုနည်းနည်းနှက်မယ်အဲ့တော့ဒီအုတ်တိချပင်နော် sorry ဒီ oak ဒီဝတ်တိချပင်ကနေကျိုးချနေတဲ့ဒီတစ်ကိုင်းချောက်ကနေပြီးတော့ဒီလိုမျိုးလေးဖြစ်နေတယ်တရားပုံစံမျိုးလေးဖြစ်နေတယ်Robin walked up to it. Robin အဲ့ဒီကနေပြီးတော့လမ်းလျှောက်သွားလိုက်တယ် There was a crack inside
Robin walked up to it. Robin ကနေပြီးတော့ဒီတိတ်ကိုင်းချောက်ပေါ်ကနေပြီးတော့လမ်းလျှောက်သွားလိုက်တယ် There was a crack in the side of the tree and inside was a hollow space. Verb was subject there. A cracker complement. In the side of the tree adverb phrase of place. အဲ့တော့ဒီတစ်ပင်ရဲ့နော်တည်နေတဲ့ဒီ a dark oak tree တည်နေတဲ့ဒီဝက်တခြားပင်ရဲ့နော်အထက်မှာတည်နေတဲ့ဝက်တခြားပင်မှာသူကဒီ crack အကွဲရာကိုတွေ့တယ် Robin ကအကွဲရာရှိတယ်ဆိုတော့ inside was a hollow space အဲ့တော့ဒီအကွဲရာကနေမြင်နေရတာဒီဝက်တခြားပင်ရဲ့အထက်မှာ hollow space သူကလှိုင်ခေါင်းကြီးပုံစံဖြစ်နေတယ်အခေါင်းကြီးဖြစ်နေတယ်Robin could see something shining inside the crack. Verb could see subject Robin something shining object inside the crack adverb phrase of place. Robin the crack နော်အကွဲကြောင်းထဲကနေပြီးတော့သူကအယောင်တောက်တောက်နေတဲ့အရာတစ်ခုကိုမြင်လိုက်တယ်ဆိုတော့ he put his hand inside and pulled out a horn. Verb put subject he ဆိုတော့ his hand object inside နော်အထဲကိုဆိုတော့သူက place ပေါ့adverb of place and pull out a horn so verb pull subject he နဲ့ပြစားမယ် he pulled out a horn object so he put his hand inside and pull out a horn အဲ့တော့အဲ့ဒီအကွဲကြောင်းကြီးထဲကို Robin ကလက်ထဲလိုက်ပြီးတော့သူကဆွဲထုတ်လိုက်တယ် something shining ကိုဆွဲထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီ something shining ကဘာလဲဆိုတော့ a horn ကဘာလဲဆိုတော့လေမှုတ်တူရတစ်ခုဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ the horn was made of bone and white metal ဆိုတော့ verb was made of subject the horn ဆိုတော့bone and white matter complement subject verb complement အဲ့တော့ဒီလေမုတ်တူရီယာကိုเนาะအယူနဲ့ပြုလုပ်ထားတယ် and white matter အဲ့ဒီအယူမှာသူကဒီ white matter အဖြူရောင် matter တွေနဲ့သူကအလှဆင်ထားတယ်ပေါ့ပြောချင်တာ so it was a haunting horn ဆိုတော့ verb was subject it a haunting horn က complement ဆိုတော့ a haunting horn ကဘာလဲဆိုတော့အမဲလိုက်တဲ့အချိန်မှာသုံးတယ်လေမုတ်တူရီယာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့Robin put the horn to his lips and blew it hard. Verb put subject Robin the horn object to his lip adverb phrase of direction. So Robin put the horn to his lip. Robin the limutria go to your nakambia daylight and blew it hard. Robin Robin blew it hard. Verb blew subject Robin it horn will follow to our object. Hard adverb of manner. So Robin the limutria go nakambia debut to our animal like it. Suddenly the trees and bushes all bent down as if they were under a great wind. Verb bent down subject the trees and bushes. Verb bent down so suddenly the trees and bushes the binway the chombo trigger bent down now as if they were under a great wind. As if the trees and bushes could follow as if they were under a great wind. The binway chombo trigger to a living no the clearing became very bright. The clearing the sound of the horn sang through the forest as Robin called the other outlaws to him. Verb sang subject the sound of the horn through the forest adverb phrase of direction as Robin called the other outlaws to him. As so conjunction Robin subject called to the verb conjunction is subject verb addition to a clause adverb clause of manner. So ESS ကိုတွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်ဇင်းတွင်တော့ကြောင့်တကယ်တူလို့ပါတာပြန်မယ်ဒီထဲမှာကျွန်တော်ကတကယ်တူလို့ပါတာပြန်လိုက်မယ် Robin ကသူ့ရဲ့အပေါင်းဖော်တောပုံကြီးတွေကိုခေါ်လိုက်တကယ်တူဒါသူမှုတ်လိုက်တဲ့ဒီလေမှုတ်တူရရဲ့အတန်ကတော်လုံးကိုပြန်နှံသွားတယ် He blew the horn again and again သူကဒီလေမှုတ်တူရကိုထပ်ခါမှုတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ the man had traveled far across showered forest but they all heard the sound of the horn. Verb had traveled subject the man far across the showered forest to adverb phrase of place. So but they all heard the sound of the horn. So but the conjunction this is subject heard to verb conjunction is subject verb addition to a clause adverb clause of contract.
နော်စန့်ကျင်ဘက်ကိုဖော်ပြတယ် adverb clause of contract အဲ့တော့ဒီမှာ the man had traveled far across the Sherwood forest အဲ့တော့အခုနအစမှာကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဒီ the man ဆိုတာ outlaws ကို refer လုပ်ထားတာအဲ့တော့အစမှာကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲဒီသူတို့တွေကနော်ဒီအစမှာကျွန်တော်ဖတ်ရတဲ့အတိုင်းပဲဒီတောပုံးကြီးတွေကအဖွဲခွဲပြီးတော့တတော်လုံးကိုဖြန့်ပြီးတော့ရှာနေကြတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့အချိန်ကြာတဲ့အချိန်မှာသူတို့ကတောရဲ့နေရာအနှံ့ကိုရောက်နေကြတယ်အဲ့တော့အဝေးတစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့အဝေးမှာရောက်နေကြတယ်လို့ပြောချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးတစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့အဝေးမှာရောက်နေပေမဲ့လေနော် but contract ကိုပြလာတယ်တစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့အဝေးမှာရောက်နေပေမဲ့လေသူတို့အကုန်လုံးက heart ကြားရတယ် the sound of the horn နော်ဒီ Robin Hood မှုတ်လိုက်တဲ့လေမုတ်တူရီယာရဲ့အတန်ကိုကြားရတယ် Immediately they stopped searching and followed the noise until they came to the clearing and the old oak tree verb က stopped subject က they are the man ကို refer လုပ်ထားတယ် outlaws ကို refer လုပ်ထားတယ် immediately ချက်ချင်းဆိုသလိုပဲ they stopped သူတို့ကရပ်တန့်လိုက်ကြတယ် searching ချဖွေချင်းကိုရပ်တန့်လိုက်ကြတယ်အဲ့တော့ ing တွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်ချင်းတော့ကြောင့်လျှက်လို့ဘာသာပြန်မယ်အဲ့တော့ဒီ sentence ထဲမှာကျွန်တော်တို့ကချင်းလို့ဘာသာပြန်မယ်အဲ့တော့ချဖွေချင်းကိုရပ်တန့်လိုက်ကြတယ် and followed the noise until they came to the clearing and oak tree ဒီနဲ့ပြန်စားမယ် they followed the noise until they came to the clearing verb က follow subject က the noise က object until they came to the clearing until they came to the clearing and old oak tree က adverb free so clause adverb clause of time ဆိုတော့သူတို့ကဒီချဖွေးခြင်းကိုရပ်လိုက်ကြတယ်သူတို့ကဒီနေရာနဲ့နော်တောရဲ့သူအဖွဲခွဲပြီးတော့ဒီတောရဲ့နေရာနှံ့ကိုဖြန့်ပြီးတော့သူတို့ကနေသူတို့နေထိုင်ဖို့အတွက်နေရာတစ်ခုကိုရှာဖွေနေကြတယ်ဆိုတော့ဒီ Robin Hood ရဲ့ဒီလီမုတ်တူရီယာအတန်ကိုကြားလိုက်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ကရှာဖွေခြင်းကိုရပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီအတန်လာရအနောက်ကိုသူတို့ကလိုက်ကြတယ် until they came to the clearing နောက်ဆုံးမှာတော့သူတို့က Robin Hood ရောက်နေတဲ့ဒီ old oak tree နော်ဒီဝက်တချပင်ရှိနေတဲ့ဒီတောတွင်းလာပင်ကိုနောက်ဆုံးမှာသူတို့ရောက်လာခဲ့ကြတယ် Robin and the outlaws had found their new home so verb က had found subject က Robin and the outlaws their new home က object so Robin နဲ့ဒီတောတွင်းသူရဲ့အပေါင်းဖော်တောတွင်းတောပုံကြီးတွေကသူတို့ရဲ့နေရာသူတို့ရဲ့ဒီနေထိုင်ရမယ့်နေရာတစ်ခုစကန်တစ်ခုကိုရှာဖွေတွေ့ရှိသွားကြတယ် okay so that will do today ဒီနေ့တော့ကားလေးလောက်ပါပဲ